أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبي ورسولا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وآفية أبداني وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأقربنا بالتقوى وجملنا بالعافية. Ya Allah, kayakanlah kami dengan ilmu, hiasilah kami dengan kelembutan, muliakanlah kami dengan takwa, dan cantikkanlah kami dengan sehat walafiat. Amin ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Mudah-mudahan terus sehat melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita lanjutkan pengajian kitab Adabul Mufrad kita. Dalam minggu yang kemarin kita dah bahaskan tentang mendiamkan orang, kan? Sudah kan? Selesai bab itu, maka kita lanjutkan lompat ke hadis, ke bab yang ke-207, halaman 488. Bab tentang berlebihan dan membelanjakan harta. Berlebihan dalam membelanjakan harta. Bab 207, berlebihan dalam membelanjakan harta. Hadis nombor 442, Abdullah bin Yusuf menyampaikan kepada kami, ia berkata, Malik mengabarkan kepada kami dari Suhail bin Abi Saleh, dari ayahnya, dari Abu Hurairah radhiyallahu anha, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah meredai 3 hal untuk kalian dan membenci 3 hal. Dia meredai jika kalian beribadah kepadanya dan tidak mempersekutukannya dengan sesuatu pun. Berpegang pada tali Allah, yakni bersatu, serta menasihati penguasa yang Allah angkat untuk memimpin urusan kalian. Dan dia membenci 3 hal: menyampaikan isu yang tidak jelas kebenarannya, banyak tanya, dan juga membuang-buang harta. Hadis sahih riwayat Bukhari. Baik. 3 hal kata Nabi SAW yang Allah benci, dan 3 hal yang Allah redha, yang Allah redha dan Allah benci. Ada 3 hal. 3 hal yang Allah redai adalah, yang pertama, apa situ? Beribadah kepada Allah, tidak mensyirikkan Allah. Itu yang Allah redha. Yang kedua yang Allah redha, berpegang kepada tali Allah, yakni bersatu, tidak berpecah belah. Dan yang ketiga, menasihati penguasa yang kita angkat untuk memimpin. Maksudnya sentiasa menasihati penguasa yang kita angkat. 3 hal yang Allah redha. Dan 3 hal yang lain yang Allah benci, yakni menyampaikan isu yang tidak jelas, yakni menyebarkan hoax, menyebarkan berita palsu. Kemudian Allah juga benci orang yang banyak bertanya. Banyak tanya di sini hal yang mana nih? Yang tanya tak boleh banyak tanya. Kita lihat tujuan dia bertanya itu untuk apa? Adakah untuk menambah ilmu dia ataupun untuk tujuannya, niatnya lain, untuk mengetes orang yang ditanya, kan? Tujuannya untuk sombong, untuk menunjuk dia yang pandai, kan? Nah, kalau niatnya begitu, maka itu orang yang tidak boleh banyak bertanya. Dan yang ketiga, membuang-buang harta. Baik, hadis ini pernah kita bahas pada bab awal-awal dulu tentang durhaka kepada orang tua. Maka poin yang kita nak bahaskan itu adalah membuang-buang harta, yakni mubazir. Maka dalam Islam kita dilarang untuk membuang-buang harta, yakni walaupun harta itu adalah apa ni?
Walaupun harta itu adalah secawan air, tidak boleh kita buang. Faham tu? Kecuali ada tujuannya. Kalau airnya memang dah bercampur dengan najis, faham tu? Tidak dapat dihilangkan, maka baru boleh buang. Apa dalilnya Ustaz tidak boleh membuang walaupun itu segelas air? Dalilnya kita tahu, kalau Nabi sebut, seandainya ada zubab, tahu zubab, lalat, jatuh ke dalam air, adakah Nabi suruh buang air tu? Kalau lalat jatuh dalam air, apa kata Nabi? Adakah buang airnya? Tidak boleh diminum. Nah Nabi kata dicelupkan lalat itu sampai, bukan sampai ke dalam airnya, sampai ke bawah. Sampai kedua-dua sayapnya itu tenggelam. Nah, sudah masukkan air. Kenapa? Di satu sayap lalat itu Allah letakkan racun, dan satu lagi sayap Allah letakkan ada penawarnya, antibiotiknya. Maka lalat ni seperti pesawat. Seperti apa? Pesawat, dia terbang itu vertikal. Nah, kalau dia nak turun, nah seperti pesawat turun, harus mencondongkan satu sayap supaya landingnya itu dengan sempurna landingnya. Maka dicondongkan sedikit sayapnya. Maka sayap apa yang dicondongkan sedikit? Sayap yang ada racun, maka terkena pada air. Itu yang sayap yang paling awal terkena pada air. Maka Nabi kata celupkan supaya kedua-dua sayap itu tenggelam bersamanya. Dan kemudian buang lalat itu baru diminum. Nah, ini contoh Nabi tidak mubazir, tidak ada boros dalam penggunaan harta, walaupun itu segelas air. Kan mudah Nabi kata, air yang terkena lalat tak boleh lagi minum, dibuang, kan? Tapi Nabi tidak begitu, menghargai harta yang ada. Faham tu? Nabi mengajarkan kepada kita. Sama juga ambil wudu. Ambil wudu Nabi kata apa? Jangan mubazir ketika ambil wudu, walaupun di sungai yang mengalir, kan? Jangan kalian memboroskan air ketika berwudu walaupun di sungai yang mengalir. Maksudnya apa? Jangan pula walaupun itu sungai mengalir kita pula ambil air sebanyak-banyaknya. Lah, tetap juga kita sederhana. Fahim tum? Baik, kita lanjutkan lagi hadis 443. Daripada Abdullah bin Said menyampaikan kepada kami, ia berkata, Said bin Mansur menyampaikan kepada kami, ia berkata, Ismail bin Zakaria menyampaikan kepada kami dari Ammar bin Qais al-Mulai dan Min al-Minhal dari Sa'id bin Jubair dari Ibnu Abbas tentang firman Allah. Tentang firman Allah ni yang mana ni? Ayat yang tentang ayat surah Saba. Surah Saba ayat yang ke-39 kalau tak salah saya. Surah Saba, yakni ayatnya berbunyi wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifu. Kan, wa huwa khairur razikin. Apa maksudnya? Dan barang siapa dan apa sahaja harta yang kamu nafkahkan, maka Allah akan menggantinya, dan dia pemberi rezeki yang sebaik-baiknya. Maka Ibnu Abbas berkata, yaitu yang maksudkan apa saja harta yang kita nafkahkan, yakni harta yang mana ni? Harta yang tidak berlebihan dan tidak kurang, yang seimbang kita nafkahkan itu di jalan Allah, maka Allah akan gantikan harta itu dengan harta yang lebih baik. Allah sebaik-baik memberi rezeki. Nah, kita dah bahaskan ni ayat mendorong kita untuk berinfak, tidak kedekut, tidak boros dalam membelanjakan harta. Maksudnya apa? Tidak sedikit membelanjakan harta. Kalau orang yang sedikit membelanjakan harta itu orang yang pelit, kedekut, bakhil. Tapi kalau orang yang terlalu banyak membelanjakan hartanya di luar, maksudnya terlalu banyak, maka itu termasuk orang-orang yang boros. Maka ambil jalan mana yang Islam suruh kita, yakni pertengahan, tidak terlalu boros dan tidak terlalu pelit. Fahim dom? Okey, bab kita selesaikan dulu. Bab 208, bab orang-orang yang memubazirkan harta. 208, bab orang-orang memubazirkan harta. Qabisah menyampaikan kepada kami, ia berkata, Sufyan menyampaikan kepada kami dari Salamah
dari Muslim Al-Batin dari Abu Ubaidain, ia berkata, aku bertanya kepada Abdullah tentang orang-orang yang membazirkan harta, maka ia menjawab, yakni orang-orang yang allazina yunfiquna fi ghairin haqq, yakni orang-orang yang membelanjakan harta pada jalan yang tidak benar. Itu yang disebutkan mubazir harta. Kalau kita belanjakan sebanyaknya di jalan Allah, boleh apa tidak? Boleh, malah itu yang dituntut, kan? Itu yang lebih baik. Tapi kalau kita membelanjakan harta di jalan yang tidak benar, maka itu maksudnya boros. Itu maksudnya boros. Contoh, membelanjakan harta dalam hal-hal yang mubah. Baik, beli Tupperware nanti beli handphone ni mubah untuk memudahkan komunikasi, ni boleh. Tapi kalau kita dah ada HP, terus nampak HP yang lebih canggih lagi, teringin apa tidak nak beli? Kalau ada orang lah, anak-anak muda lah ni, kan, ni perumpamaan anak muda. Kalau dia dah HP yang baru, contoh anak kita sendiri, kalau ada HP, dia nampak HP yang lebih canggih, keluaran terbaru, lebih banyak lagi fiturnya. Nah, sanggup apa tidak beli yang baru? Mesti dia mau, kan? Mesti dia mau, walaupun baru beberapa bulan beli handphone yang baru. Betul tak, adik? Kan? Tengok, adik dah setuju dah. Nah, tanya bapaknya lah nanti nih, beli apa tidak HP baru? Kan? Maka memang itu lumrah anak muda. Kalau orang-orang tua, suka, macam ibu-ibu, dah ada untuk lebaran ada kuih, nyimpan kuih tu. Apa? Tupperware. Tahun kemarin dah beli dah, masih bagus. Itu pun pakai setahun sekali, kan? Setiap lebaran baru dikeluarkan, dibersihkan, dipakai. Ni dah ada, bila pergi ke mall, ke mana-mana nampak yang lain. Nah, ni untuk perempuan lah biasanya. Memang dah menjadi kebiasaan, ingin beli, walhal di rumah masih lagi baru, masih lagi bagus, boleh dipakai, tapi mau menyimpan. Nah, kita kan pernah belajar kemarin, apa dia? Orang-orang yang suka mengkoleksi, koleksinya nanti akan mencelakakan. Faham? Orang yang suka mengumpul harta, kan? Betul? Mengkoleksi, jadikan sebagai koleksi pribadi, kan? Maka nanti di akhirat, harta itu kalau tidak dimanfaatkan, maka akan dibakar dalam neraka Jahannam, kemudian diseksa dengan koleksi tadi. Contoh, bapak-bapak yang suka simpan tas. Laki-laki suka apa? Kalau tak tahulah ya. Kalau laki-laki hobinya mungkin ada yang suka nyimpan cincin. Tak salah, boleh. Tapi sampai semua batu antum simpan, bukan semua cincin antum nak pakai pun. Betul. Kalau ganti-ganti boleh lagi. Boleh. Aman. Masa dimanfaatkan. Ini tidak. Terlalu banyak disimpan sahaja dalam peti tu, box tu. Nah, tak dimanfaatkan. Sekadar untuk koleksi, tunjuk. Ni aku ada cincin ni. Sekadar menunjuk-nunjuk. Maka harta itu tidak ada manfaat. Faham tu? Harta yang manfaat hanya dua. Satu yang kita sedekahkan dan satu yang kita pakai. Yang kita manfaatkan untuk diri sendiri dan yang kita sedekahkan. Itu yang bermanfaat. Yang lain, kalau hanya menumpuk, simpan, tidak ada manfaat. Sama juga dengan ibu-ibu yang suka simpan jilbab, baju-baju yang dah lama, kan? Kerana terlalu mahal belinya. Dulu aku beli 3 juta, 5 juta. Nak sedekahkan rasa sayang. Nah, itu dia. Harta itu tak dipakai, disimpan dalam almari sampai berdebu, kan? Ini harta yang akan mencelakakan. Ini bukan kata saya, kata Allah Subhanahu wa taala, surah At-Taubah. Betul? Masih ingat ayatnya? Surah ke-9 ayat yang ke-35. Betul, 35. Surah At-Taubah ayat 35.
yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam fatuqwa biha jibabuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadza ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Apa dia? Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam. Ingat ketika emas dan perak. Emas dan perak ni boleh kita artikan sebagai harta. Selain emas, selain duit, selain perak, selain wang yang kita simpan, barang-barang, baju, pakaian, kasut, semualah yang kita simpan, kan, akan dipanaskan, kan? Akan dipanaskan di dalam neraka Jahannam. Lalu apa? Lalu fatuqwa. Tahu tuqwa? Disetrika. Disetrika di mana? Jibauhum. Apa? Belum sini loh. Di dahi. Terus wa junubuhum, perut. Terus wa zuhuruhum, yes, di belakang ni akan disetrika sampai malaikat berkata, haza ma kanastum li anfusikum. Inilah harta benda yang kau simpan untuk dirimu sendiri sebagai koleksi. Maka apa kata malaikat? Fazuku ma kuntum taknizun. Maka rasakan azab dari akibat yang kau simpan. Faham tak? Boleh faham? Jadi harta yang terbaik, yakni anda belanjakan, anda infakkan, sedekahkan, jual pun boleh, asalkan ada manfaatnya. Jangan ditumpuk, jangan ditumpuk-tumpuk. Apa itu ditumpuk? Dikoleksi. Contoh kasut mahal, dah kecil dah kasutnya, masih juga disimpan, tak mau disedekahkan. Yang sedekahkan pun jangan yang terlalu jelek, yang boleh lagi dimanfaat. Kalau dah memang rosak, contoh jam, memang jam dah rosak dah, tak dapat dipakai, jangan pula disedekahkan. Memang nak dibuang. memang mau dibuang, takkan nak jual pula jam yang dah rosak, faham tu? Maksudnya yang boleh lagi dimanfaatkan oleh orang lain. Contoh pakaian dah kecil dah, kita tak dapat pakai, beri pada orang yang boleh pakai. Kalau tidak pun boleh anda jual, boleh, tak ada masalah. Itu kan barang anda boleh jual. Daripada duit itu anda boleh dapatkan, tidak ada masalah, asalkan dimanfaatkan. Fahim tak? Bukan ditumpuk. Jelas? Okey, lanjutkan. Terus bab 209, memperbaiki rumah. Ni dengar baik-baik. Memperbaiki rumah. Hadis 446. Abdullah bin Yusuf menyampaikan kepada kami, ia berkata, Al-Laits menyampaikan kepada kami, Ibnu Ajlan menyampaikan kepada kami dari Zaid bin Asam, dari ayahnya, ia berkata, siapa Umar? Sayyidina Umar Al-Khattab pernah berkata di atas mimbar, wahai jemaah sekalian, perbaikilah tempat tinggal kalian dan takutilah jinnan. Tahu jinnan? Apa jinnan? Jin maksudnya ni jinnan sini merujuk kepada binatang yang berbisa. Apa? Ular. Binatang-binatang yang boleh jin menjelma menjadinya. Ular, anjing, kan begitu. Nah, takutilah jinnan yang ada di sana sebelum mereka menakuti kalian, kerana sesungguhnya mereka yang menyerah tidak akan tampak bagi kalian, dan sesungguhnya kami demi Allah tidak pernah berdamai dengan mereka sejak kami memusuhi mereka. Baik, di sini anjuran bahawa rumah orang-orang dulu ni, orang zaman-zaman Nabi, zaman-zaman para sahabat, rumah mereka begitu sederhana, ada lubang sini, ada lubang sana, ditampal. Cuma ditampal, maka menyebabkan banyak binatang-binatang berbisa masuk ke rumah. Maka Umar mengatakan, perbaikilah rumah kalian supaya boleh menghindar daripada binatang-binatang yang tidak baik masuk ke dalam rumah dan menyerang kaum muslimin. Faham tak? Makanya boleh anda memperbaiki rumah, boleh membangun rumah, memperbaiki rumah kita yang sudah usang, sudah lama. Kalau memang dah berlubang sana, berlubang sini, bocor sana, bocor sini, boleh anda memperbaiki, tidak termasuk orang yang mubazir. Faham tak? Sebab ada tujuannya. Tujuannya untuk
tempat tinggal kita. Merasa aman, maka boleh anda memperbaiki rumah tersebut, bukan termasuk orang yang mubazir. Yang mubazir siapa? Nah, berikut ni 210 bab biaya bangunan, biaya pembangunan. Abdullah bin Musa menyampaikan kepada kami dari Israel, dari Abu Ishaq, dari Harisah bin Mutarrib, dari Khabbab, ia berkata, sesungguhnya orang yang diberi pahala dalam segala urusan kecuali dalam urusan membangun bangunan. Boleh faham? Kata sahabat, boleh seseorang itu semua yang dia buat ada pahala, benda baik yang dia buat, kecuali satu hal, tidak mendapat pahala Allah, yakni membangun rumah, membangun gedung. Kenapa tidak membawa pahala? Kalau hadisnya, kalau rumah itu dibangunkan bukan niat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Satu, kalau rumah itu, bangunan itu, gedung itu kita bangun tujuannya bukan mendekatkan diri kepada Allah. Kalau walaupun memang bukan mendekatkan diri kepada Allah, yang keduanya, kita bangun rumah itu, bangunan itu bukan melebihi keperluan. Boleh faham maksudnya? Rumah 2 orang, tapi anda bangun sampai 5 tingkat. Boleh faham maksudnya sekarang? Penghuni rumah semua 2 orang, tapi bangun sampai 10 kamar. Situ mubazir. Kecuali tadi, saya nak koskan, saya nak sewakan. Boleh. Itu tidak mubazir. Tapi untuk peribadi kita tadi, kita bangun rumah sekadar niatnya tadi untuk membangun. Situ maksudnya melebihi keperluan, ataupun bukan niatnya mendekatkan diri kepada Allah. Kalau bukan kedua-duanya, maka tidak mendapat pahala. Fahim tu? Malah bertambah dosa. Fahim tu? Baik, terus kita lompat. Kalau ni betul ni, bekerja bersama pegawai. Maksudnya kalau antum bangun rumah, bangun gedung, suatu pahala juga kalau anda membangun bersama-sama dengan tukang membantu. Nah, ini boleh. Terus yang paling penting 212 ni, berlumba-lumba meninggikan bangunan. Ini dia, masuk bab akhir zaman. Baik, daripada Ismail menyampaikan kepada kami, dari Al-Zinad menyampaikan kepada kami dari ayahnya Abdurrahman Al-A'raj, dari Abu Hurairah radhiyallahu an, dari Nabi SAW, ia berkata, la taqumus sa'atu, tidak akan terjadi kiamat, hatta, sampai walan nasu fil bunyan. Apa dia? Tidaklah terjadi kiamat sampai manusia berlumba-lumba meninggikan bangunan. Sudah terjadi apa belum? Tidak akan terjadi kiamat sampai manusia berlumba-lumba meninggikan bangunan. Sudah ke belum? Okey, bangunan yang tertinggi di dunia di mana? Di Amerika. Adakah di Amerika? Jauh dulu, Amerika ke bukan? Bukan. Di Eropah. Bangunan yang tertinggi di dunia di mana sekarang? Di Dubai, di Emirat Arab Bersatu. Nama kotanya Dubai. Nama bangunannya, nama gedungnya Burj Khalifa. Kan? Tinggi 800 meter. 160 lantai. Allahu Akbar. Jadi orang yang dia waktunya di setiap lantai tu makin tinggi, waktunya berubah. Jadi orang yang dia macam kalau waktu berbuka puasa di satu gedung, tapi waktunya berbuka saling berbeda. Yang di atas lambat buka, di bawah dah buka dah. Begitu? Betul? Kalau bapak pernah pergi Burj Khalifa, lantai contoh, orang yang ada di lantai 100 dan orang yang ada di lantai 10, dua-dua waktu berbukanya tidak sama. Walhal di gedung yang sama.
Ya, karena gila masih nampak matahari, maka mungkin dia lebih awal ataupun dia lebih akhir. Faham dong? Faham dong? Maka terbenam dia nampak lebih cepat, maka dia pun berbuka lebih cepat. Makanya ni di mana? Di Dubai. Dubai ini negara apa? Negara Arab. Adakah mereka tidak baca hadis ni? Tahu dia kan? Lebih tahu daripada kita. Tapi kerana apa? Memang ini tanda akhir zaman. Dan ingat jemaah, ini belum selesai. Perlombaan ini belum selesai. Nombor 2 sekarang ni di Malaysia. Gedung Malaysia, bukan yang Twin Tower. Ada yang baru dah. Merdeka 118. Gedung Merdeka 118. 160 lantai. 150 lebih. Kurang sedikit dari Burj Khalifa. Merdeka 118. Bapak pergi ke Malaysia, selain daripada Twin Tower tu, Menara Kembar KLCC, nah sekarang lagi mercu tanda yang baru di Malaysia, sama, Gedung 118. Nah, dia adalah 118 lantai ditambah dengan tiangnya tu tinggi. Maka itu yang menyebabkan dia menjadi gedung yang kedua atau ketiga setelah Burj Khalifa. Maksudnya apa? Di akhir zaman manusia berlomba-lomba. Tidak selesai lagi. Sekarang bila dah Dubai ada gedung yang tertinggi, Arab Saudi pun tidak mau kalah. Tidak mau kalah. Tahun 2013 mereka buat satu rencana membangun gedung yang tertinggi di dunia, yakni dinamakan Kingdom Tower. Kingdom Tower. Sekarang dah rubah nama, Jeddah Tower. Yang dibangun di mana? Di Jeddah, tepi pantai Jeddah, yang mana kalau Burj Khalifa 800 meter, yang Jeddah Tower ini 1,2 km. 1,2 km tinggi, 260 lantai. Boleh bayangkan, lebih tinggi daripada Burj Khalifa, yang akan mengalahkan semua gedung yang di dunia. Yakni namanya Kingdom Tower. Dia mula bangun 2013, berhenti 2018 kerana ada masalah kewangan. Terus dah 5 tahun dah terhenti proyek ini. Sekarang baru bulan yang lalu dilanjutkan. Setelah 5 tahun berhenti sebab corona dan sebagainya, sekarang dilanjutkan pembangunan. Kira-kira dalam tempoh 3 tahun lagi selesai membangun gedung Jeddah Tower. Di mana dibangun? Di Saudi Arabia. Yakni negeri siapa? Negeri Arab, negeri tempat lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah mereka tidak tahu hadis ini? Tahu, tapi kerana tadi bermegahan. Oh, Dubai dah buat. Oh, kita Saudi pun tak boleh kalah, harus. Maka dia di antara orang Arab ni pun masih saling saling mendengki, saling cemburu, saling siapa negeri yang lebih baik. Negeri yang lebih baik. Tapi dalam bab untuk mempertahankan Al-Aqsa tidak ada suara. Boleh lihat suaranya di mana? Dari Qatar, dari Mesir, dari Iran. Oh, Iran walaupun Syiah tetap bersuara, kan? Nah, tetap bersuara. Irak bersuara. Yang lain, walhal yang lain lebih kaya, betul. Kalau Irak ni negeri-negeri yang ada masalah, kan? Negeri-negeri yang makmur, kaya tadi. Dubai, Saudi, kan? Ni semua negeri-negeri yang kaya raya tapi tidak bersuara dalam isu Palestin. Boleh lihat di sini, nampak sangat macam mana kesatuan orang Arab. Kalau mereka sahaja bersatu, Israel berani apa tidak? Tidak berani. Kalau di negara Arab itu, Timur Tengah sahaja bersatu, tak perlu masukkan Malaysia, tak perlu masukkan Indonesia, cukup negeri yang di Timur Tengah, kan? Oman, Yaman, Saudi, Bahrain, Lebanon, Suria, kan? Kalau Turki dah masuk Eropah, kan? Yang negeri-negeri Timur Tengah ni, kalau mereka bersatu bersuara, saya rasa tak berani Israel menyentuh Al-Aqsa.
Fahim tum? Fahim tum? Tapi tidak ada kesatuan ummah. Fahim tum? Jelas apa tidak? Sebab Israel, ini sedikit info ya. Karena kalau Israel nak serang Mekah, berani apa tidak dia? Mekah, Kaabah, dia nak hancurkan Kaabah. Israel berani apa tidak sentuh Kaabah? Kenapa tak berani? Sebab kalau disentuh terjadi apa-apa pada Kaabah, satu dunia umat Islam akan lawan. Betul? Sebab tak ada perbezaan, semua sepakat. Faham tum? Kota yang paling suci, tempat rumahnya Allah, nomor satu. Kalau diganggu, pasti semua bangkit. Dia tahu. Tapi Al-Aqsa disentuh. Nah, saya tahu di antara umat Islam pun tidak ada persatuan dalam isu Al-Aqsa. Faham tum? Maka dia nih, kalau kita sentuh pun, yang lain diam saja, tak ada yang berani. Mungkin Malaysia, Indonesia sibuk dengan demonya, sibuk berboikot. Yang lain masih lagi guna, betul, produk-produk Israel. Faham tuh? Negeri lain masih, negeri Arab tak peduli pak. Kita saja yang boikot. Boleh faham? Sebab tidak ada persatuan dalam isu Palestina. Faham tuh? Nah ini bahaya ni. Maka orang Arab tahu hadis Nabi tentang meninggikan gedung. Kalau saya nak bahas akhir zaman yang lebih detail, apa kata Nabi? Nabi beri lebih detail. Dulunya apa kata Nabi dalam hadis yang lain sahih. Kalau ini kan secara tidak terjadi kiamat sampai manusia berlumba-lumba meninggikan gedung. Dalam hadis yang lain lebih terperinci. Apa kata Nabi? Dulunya ada orang yang menjadi pengembala kambing. Kambing. Dulunya pengembala kambing, bertelanjang dada, tidak ada alas kaki, sangat miskin. Tapi mereka sampai di satu zaman berlumba-lumba membina gedung yang tinggi. Siapa yang Nabi maksudkan? Dulunya miskin, pengembala kambing, bertelanjang dada, tidak ada alas kaki. Siapa? Bangsa Arab lah. Dulu miskin apa tidak? Miskin. Bila minyak ditemui, kaya apa tidak? Bila minyak ditemui, kaya apa tidak? Bukan kaya, sangat-sangat kaya. Faham tu? Bila dah minyak dikeluarkan dari bumi Arab, maka mereka menjadi kaya raya. Tapi dulu tidak ada namanya Qatar, tidak ada namanya Bahrain. Semua satu nama, Jazirah Arab. Satu nama, Jazirah Arab. Tapi sejak minyak ditemui, masing-masing membangun negara sendiri. Boleh faham? Jadi kaya raya. Nabi sebut, maka sahabat, ya Rasulullah, siapa yang kau maksudkan? Bertelanjang dada, pengembala kambing. Maka Nabi kata, humul Arab, mereka adalah bangsa Arab. Nah, orang Arab sendiri membangun. Makanya kalau dulu saya lebih suka Mekah yang dulu. Boleh faham? Mekah yang dulu. Kelilingnya tidak ada gedung-gedung yang tinggi, cantik pemandangannya. Kalau sekarang anda lihat seperti tenggelam Kaabah itu, betul. Dengan banyak gedung-gedung yang dibangun, hotel-hotel yang mewah, betul. Cukup apa yang satu tu? Apa tower tu? Clock tower, menara jam. Kalau dulu mercu tandanya Kaabah, anda pergi beli souvenir, nak beli apa-apalah, stiker ke, nak beli gantung kunci apa-apa kan, itu kan gambarnya Kaabah, Masjid Nabawi kan. Sekarang kalau bapak lihat, bapak nak beli souvenir, apa yang backgroundnya? Pasti ada menara jam. Dah berubah mercu tandanya, trademark. Kan? Boleh bayangkan. So apa orang selalu mikir, ada menara jam. Itu baru disebut Mekah. Dulunya hanya Kaabah. Faham tum? Dan ini memang dah jadi suatu daripada tanda akhir zaman. Bukannya tak boleh. Memang Nabi dah sebut inilah urutan akhir zaman. Semakin kita mendekat kepada akhir zaman, inilah yang akan terjadi. Faham tum? Kita lanjutkan terus, masih dalam bab yang sama.
daripada Hurais bin Asaib, aku mendengar Al-Hasan berkata, pada masa kekhilafan Uthman bin Affan, aku pernah memasuki rumah isteri-isteri Nabi SAW dan aku bisa menyentuh atapnya dengan tangan. Jadi rumah-rumah Nabi setelah Rasulullah wafat, isteri-isteri Nabi yang tinggal, rumah mereka, maksudnya atap boleh di apa? Pegang. Maksudnya tinggi apa rendah? Jadi isteri-isteri Rasulullah maksudnya apa? Rumah-rumah mereka yang ditinggal oleh Nabi semuanya apa? Sederhana, tidak tinggi. Hadis yang sama, aku melihat kamar isteri-isteri Nabi dibuat daripada pelepah kurma yang ditutup dari luar dengan kain tebal. Boleh lihat, pelepah kurma ditutup dengan kain. Itu sahaja atap rumah mereka. Menurut perkiraanku, lebarnya rumah beliau dari pintu kamar sampai pintu rumah sekitar 6 atau 7 hasta. Luas bahagian dalam 10 hasta. Dan aku kira tinggi atapnya 8 atau 7 hasta. Tahu hasta? Ni hasta. Boleh kira? Kalau 8, besar mana panjangnya? Sangat-sangat kecil. Dan aku berdiri di rumah Aisyah dan rupa rumahnya pun menghadap ke arah ke arah barat, sama, lebih kurang. Maksudnya apa? Mereka tidak ni yang Nabi ajarkan. Apa yang Nabi ajarkan pada isteri? Tidak terlalu fikir tentang dunia. Rumah yang terbaik adalah di rumah di surga. Faham tak? Rumah di surga. Maka bagi mereka cukup apa yang ada sekadar untuk apa? Tempat tinggal. Tempat tinggal. Baik, lanjutkan. Maka ini pun sama, pemerintah ketika Umar menjadi khalifah, apa kata sini? Hadis 452. Sesungguhnya Amirul Mukminin Umar Al-Khattab menulis surat kepada para pejabatnya, janganlah kalian meninggikan bangunan rumah kalian, kerana itu adalah hari-hari yang paling buruk. So apa Umar berkata begitu? Hadis Nabi, manusia berlumba-lumba membina gedung yang tinggi. Maka Umar ingat pada hadis itu, maka sampaikan pada semua pejabat-pejabatnya. Umar, khalifah besar kan? Dia kata yang ada di gubernur Syam, gubernur mana-mana, jangan pernah meninggikan rumah. Maksud rumah mana nih? Rumah dinas. Betul? Rumah dinas. Jangan pernah dibangun tinggi. Cukup untuk tempat tinggal, cukup untuk sedih sempat berteduh. Tempat berteduh. Fahim dong? Baik. Lompat terus ke hadis yang lain sama lebih kurang. Nah, ini yang penting. 214. Okey, 214. Nah, ini pernah kita bahas dulu. Apa dia? Dari Nabi SAW bersabda, termasuk sebab kebahagiaan. Tanda-tanda orang bahagia. Kan? Apa dia? Mar'i maskanu wasi'u. Apa dia? Termasuk daripada tanda kebahagiaan adalah tempat tinggal yang luas. Wal jaru solihu, tetangga yang baik. Wal markabu hani, kenderaan yang baik, yang nyaman. Termasuk tanda kebahagiaan. Masih saya rasa pernah saya bahas dulu. 4 tanda kebahagiaan dunia untuk seseorang. Kalau ada 4 ni, alhamdulillah, sudah bahagia. Yang pertama, isteri solehah. Terus ada tempat tinggal yang luas. Terus tetangga jiran yang baik. Terus yang keempat, ada kenderaan yang baik. Cukup ada 4 ini, anda sudah dapat kebahagiaan dunia. Betul Pak? Ada isteri. Kalau istrinya solehah, cantik nantilah. Ya, tidak cantik tapi solehah, bahagia apa tidak? Bahagia. Tapi kalau kita solat, isteri tak solat, bahagia apa tidak? Isteri pula suka berhias, suka berdandan lebih-lebih, tak pakai jilbab, kita sebagai suami nak tegur pun susah. Nah, kira-kira bahagia apa tidak? Bahagia? Sedih lah bapak Pak Haji. Mak Haji nak gitu kan? Jadi berhias lebih-lebih mak hajinya. Nah,
apa pendapat orang nanti, tanggapan orang lain kan? Bapak akan merasa mikir panjang, betul. Apalagi kalau istri yang suka beleter, aduh, balik rumah, masa memang tak mau balik rumah lah. Yang buatkan kopi, buatlah sendiri kan, kata si istri. Makanya kenapa bapak-bapak suka duduk di warkop? Kenapa? Karena orang yang melayani di warkop tu baik, betul. Santun. Pak Haji nak minum apa? Kopi, teh, kan? Kata-kata dah, aduh, rasa kan? Nak gula ke tak gula? Pertanyaan itu yang buat bahagia Pak Haji yang pergi minum di warkop semua. Coba balik rumah. Isteri yang buatkan kopi, buatlah sendiri, non? Betul lah betul. Betul. Maka isteri solehah itu tanda bahagia. Terus ada rumah yang luas. Nabi sebut yang wasi'u, rumah yang luas. Luas apa ialah supaya kita merasa enak. Ada kamar untuk anak. Takkanlah anak sekali dengan kita satu kamar. Tidak ada privacy, betul. Itu akan rasa berat untuk kita. Memang ada orang-orang miskin yang begitu. Tapi yang bahagia itu buat rumah yang luas. Maksudnya kita pun senang. Ada tamu untuk kita sambut, ada tempatnya, tempat duduk untuk mereka. Jadi kita tak rasa segan kalau ada tetamu yang datang. Ini tandanya bahagia. Terus yang ketiga tadi, jiran yang walaupun rumah bagus, istri soleha, tapi kalau jiran dapat yang buruk, bahagia apa tidak? Sering pikiran, stres, betul. Apa guna ada rumah, ada mobil, tapi jiran tak baik, sering kelahi, sering gaduh. Aduh, memang tak tenang. Dan yang terakhir ada kenderaan. Nah, daripada anda berjalan kaki, sekurang-kurangnya ada motor, ada mobil. Jadi enak. Faham tu? Memudahkan perjalanan. Maka itu yang Nabi sebut, ada tiga ini. Nah, hadis yang lain 4. Kalau ada 3 ini atau 4 ini, maka anda adalah orang yang bahagia. Faham tu? Baik, ada pertanyaan sampai di sini? Silakan Bu. Ada kue? Oke, cake. Dikerumuni semut. Baik, teruskan. Maksudnya kue ini masih dihinggapi semut, masuk ke dalam kue itu. Semut memang tidak boleh dibunuh, betul. Dan semut itu tidak najis. Jadi kalau termasuk dalam kue, kalau ibu boleh keluarkan semut itu, walaupun dah mati di dalamnya, dikeluarkan, masih boleh dimakan. Apa dia, Bu? Kalau apa? Misalnya di dalam kue itu masih ada semut yang hidup, Pak. Masih ada hidup. Dapat dikeluarkan apa tidak? Kalau makan pun tidak ada masalah. Tapi ada yang kata kalau makan semut ni lupa ni. Iya betul ya? Jadi kalau merasa ragu nak makan, jangan dibuang. Mungkin boleh beri kucing, beri binatang lain. Beri tetangga ke? Tetangga janganlah. Tetangga pula. Kesian tetangga pula ni. Beri makan kucing dan sebagainya, Bu. Kalau ibu merasa ragu nak makan, tapi kalau saya rasa kalau masih ada semut tu boleh dibuang, boleh masih lagi disingkirkan. Oh, dah masuk ke dalam. Baik, kalau kita tidak sedar, tidak ada masalah. Kita lihat okey saja, tak ada semut. Kalau contoh masih ada di dalamnya kita makan, tidaklah berdosa. Tidaklah berdosa. Sebab itu lakukan tanpa sedar. Jelas ya? Baik, ada yang lain? Ya? Apa Pak? Waalaikumsalam. Boros dengan pelit. Silakan Pak. Bersamaan. Pengertian di sini maksudnya sekarang setiap keluarga
khusus. Kalau dia mau pakai dokumen khusus, kalau tidak masalah. Tapi kalau kita kembali supaya jangan masuk golongan lebih, jangan masuk golongan boros. Di dalam perincian ini kan ada pengeluaran. Kalau tahu setelah dikeluarkan ternyata masih banyak kekurangan. Maksudnya kekurangan. Aku rencana mau mengeluarkan hartaku kepada si A. Tahu kekurangan, sehingga punya niat satu untuk supaya biasanya mereka manusia ini konsep supaya jangan malu dengan konsep yang direncanakan pinjam uang, ya. Pinjam uang untuk mengeluarkan supaya jangan masuk ke dalam pelit, supaya kita mengeluarkan uang yang kita anggaplah kita beramal. nak beramal sampai berpinjam. Ini kan dalam pasti salah satu Allah. Dalam hal ini yang dikatakan mereka dengan perincian kekurangan ini, di mana letak borosnya, di mana letak kredit. Karena jika setiap pengeluaran itu kan ada yang mau menggunakan perincian, kalau tidak itu tidak ada masalah. Tapi kan supaya jika ini beramal bermanfaat dan sampai terjadi hal-hal yang demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi nak tahu boros ke pelit gimana? Kurang paham saya. Secara singkat yang saya boleh ambil daripada pertanyaan Bapak tadi, sekiranya Bapak nak beramal, tidak menjadi pelit, Bapak ingin bersedekah, membantu orang, dah janji, tapi tidak dapat kerana kita dah ada pengeluaran kita, maksudnya duitnya tidak cukup untuk memenuhi keperluan kita, dah terpenuhi dan masih kurang untuk bantu orang lain. Adakah boleh pinjam? Boleh pinjam, itu maksud Bapak ya. Kalau boleh Bapak sampaikan kepada orang itu, kan, maaf Pak, saya ini belum mampu saat ini, sampaikan saja terus terang, tidak perlu sampai meminjam, kan, tidak perlu meminjam. Kecuali kalau dia terlalu mustahak, kan, terlalu macam memang dia perlukan uang dan Bapak pun telah beri janji, maka Bapak tidak ada cara lain kecuali meminjam dari teman sendiri untuk bantu orang itu. Nanti Bapak bayarkan kepada dia, tapi janji itu harus duitnya dipulangkanlah nanti. Macam mana akadnya, kan? Perjanjiannya macam mana? Itu lihat. Tapi sebaiknya sampaikan kalau kita tidak punya uang di luar kemampuan kita, lebih baik kita terus terang. Maaf Pak, saya tak dapat membantu, kan? Saya cukup nih. Lebih baik kita berterus terang. Tidak disebut pelit, Jelas Pak ya? Tidak disebut pelit. Sebab Bapak memang dalam kekurangan dananya, tidak dapat membantu. Maka kita ni berinfak, bersedekah ini yang mana? Yang lebihan rezeki baru boleh bersedekah. Tapi kalau untuk nafkah pun sahaja tak cukup, maka belum lagi kita bersedekah. Faham tak? Untuk menafkahi keluarga kita sahaja kita belum mampu, maka anda terkecuali untuk bersedekah dengan duit. Boleh dengan cara lain, sedekah tenaga, sedekah fikiran, sedekah bantu orang, senyuman, dengan cara itu. Gitu Pak. Boleh Pak ya? Udah jelas. Jadi apa itu mubazir? Mubazir itu daripada kemahuan kita. Memenuhi kemahuan, kehendak, bukan memenuhi keperluan. Kalau selama memenuhi keperluan, anda tidak mubazir. Anda masih dalam level sederhana, belum lagi mubazir. Tapi dah sampai memenuhi kehendak kita, bukan lagi keperluan. Untuk perkara-perkara yang tidak penting, maka itu baru disebut boros, mubazir. Siap Pak? Jelas? Oke. Ada yang lain? Iya Bu, Waalaikumsalam Bu. Tadi kan Pak Iwan, Bapak pun juga Pak Iwan tadi bahwa kalau kita nggak mampu, kemampuan nggak bisa, yang saya tangkap nih Pak, jangan kita bersedekah. Tapi itu ada ayat lain, jangan bersedekah uang. Boleh paham? Konteks uang. Yes. Benar-benar saya kok salah. Jadi saya pernah dengar kalau ini kita bersedekah. Allah gantikan yang lebih baik. Di saat kita tidak punya. Nah, itu lebih baik. Baik, betul. Anda kalau mau jadi para sahabat, boleh.
Maksudnya sahabat Abu Bakar, Umar, yang mereka bersedekah tidak lagi memandang apa-apa, semua disedekahkannya. Nah, adakah kita ini yakin dengan qadarullah, yakin dengan Allah? Kalau ibu merasa yakin rezeki akan dapat, yakin benar-benar tidak akan mengeluh kalau tak ada duit, silakan. Tapi kalau saran saya, Anda akan gagal dalam tanggung jawab. Contoh, ada duit untuk beli susu untuk anak, contoh, kan? Untuk beri makan keluarga, tapi ibu tetap nak bersedekah. Salah atau betul? Salah. Sebab sedekah itu sunnah, kan? Nafkah wajib. Jadi Anda mendahului wajib, mementingkan sunnah. Boleh bu? Tidak semua yang seperti ibu tadi, saya sedekahkan semua, pasti dapat. Ramai orang yang salah situ. Salah dalam metode bersedekah. Contoh, dia ada duit, dia yakin apa Allah beri ganti. Allah berikan ganti. Semua disedekahkannya. Terus untuk makan minum keluarga tidak ada. Ujung-ujung apa jadi pada dia? Ya, maksudnya tanyakan tadi kan korelasi antara pertanyaan jawaban Iman dan ayat yang berasal. Kalau beliau ada yang minta pinjam uang, kan? Beliau tidak ada duit, kurang. Adakah saya perlu meminjam orang lain untuk beri pada orang itu? Contoh, kan Pak Iwan ya? Betul. Nah, maka saya kata kalau orang itu datang minjam dengan kita tidak punya uang, terus terang, saya maaf tidak dapat membantu. Saya memang ingin bantu, tapi sekarang saya pun kurang dananya. Sampaikan sebegitu saja. Tidak perlu sampai ke tahap kita pula minjam dengan orang lain untuk bantu dia. Tapi kalau ibu mampu, silakan. Itu pun boleh. Tapi kalau saya lebih baik terus terang. Sedekah lebihan rezeki. Yes. Jadi sedekah itu bukan hanya dalam bentuk uang. Yang lain pun tetap dikira sedekah. Jelas bu ya? Nah, cuma jangan sampai kita habiskan uang pribadi untuk nafkahi keluarga, anak istri tak dibantu, tapi sibuk bersedekah. Itu dah kita gagal dalam tanggung jawab. Sibuk ya? Nah, gitu lebih baik. Nah. Betul. Yang mana lebih baik? Simpan untuk bayar zakat atau sedekah? Betul. Yang wajib itu pun ada dua bu, pilihannya. Satu, yang zakat disebut zakat fitrah. Itu setahun sekali. Semua yang mampu akan bayar zakat fitrah. Yang kedua, seandainya ibu punya harta dan harta itu melebihi daripada keperluan ibu tadi, harta ada lebihan harta, maka kita diwajibkan bayar zakat mal, zakat harta sesuai dengan apa yang kita ada. Contoh, dalam simpanan ada 100 juta di luar daripada nafkah, ada simpanan 100 juta, maka setiap tahun sampai haulnya dan memenuhi syarat nisabnya, yakni nisabnya 40 juta. Orang yang ada 40, contoh ya, 40 juta nisabnya, di lebih 40 juta wajib keluarkan zakat. Sekarang ada 100 juta, maka ibu keluarkan zakat setiap tahun 2,5%. Ini wajib. Seandainya ibu tak ada harta sebanyak itu, maka tidak ada kewajiban bayar zakat kecuali zakat fitrah setiap Ramadan. Maka ibu boleh banyakkan sedekah. Kalau zakat, dia itu akan pergi kepada golongan tertentu, bukan semua golongan. Anak yatim tak masuk dalam tu. Ni bab zakat pula kita ni. Ya. Sampai ke? Iya, tabungan tu sampai ke zakat setahun. Dia ada syarat-syaratnya bu. Terus ibu yang mana nak tunggu situ atau sedekah? Dua-duanya.
Dia dua-duanya lebih baik. Bayar zakat dan juga ibu bersedekah. Kalau zakat kan tunggu setahun nih. Kalau sedekah tidak perlu menunggu waktu. Kepada siapa pun boleh. Kepada siapa kita nak pun boleh. Tapi kalau zakat hanya golongan tertentu. 8 asnaf. Gitu. Nah, kalau sedekah nak beri pada janda boleh tak? Boleh. Pada anak yatim boleh apa tidak? Boleh. Nah, gitu Bu, jelas ya? Mudah-mudahan bermanfaat. Baik, jadi minggu depan bab yang terakhir dan kita lompat terus ke hujung nih sebab banyak permintaan minta bahas tentang akhir zaman. Kitab akhir zaman. Jadi kita cuba selesaikan, saya perlukan 2 minggu maksudnya. 2 minggu lagi bab tentang doa. Doa. Bab yang terakhir nanti nih, doa. Doa ya. Contoh-contoh doa, apa doa istighfar kita akan bahaskan pada minggu depan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.